المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kepada kita hidayah dan taufik untuk melakukan kefarduan yang difardukan oleh Allah, ketaatan yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Sesungguhnya hakikat kemuliaan seseorang di sisi Allah bergantung kepada ketaatannya dan ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada pagi hari ini yang penuh dengan barakah, berada di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengimarahkan waktu yang diperintahkan oleh Nabi untuk diimarahkan, yaitu waktu setelah salat subuh sehingga terbitnya matahari, yang ini adalah merupakan waktu pengagihan akan rezeki yang ma'nawi, rezeki yang bersifat spiritual, diagihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada waktu pagi seperti ini. Oleh sebab itu junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengimarahkan waktu selepas salat subuh sehingga terbit matahari, duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam An-Nawawi meletakkan satu hadis yang kita semua sudah maklum, akan tetapi ini untuk mengingatkan kepada kita semua, yaitu man shalla al-fajr fi jama'ah thumma jalasa yadhkurullah hatta tatlu' alaihi syams thumma shalla rak'atain kanat alaihi ajru hajjatin wa umrah tamma. Barang siapa orang yang salat subuh berjamaah lalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga terbit matahari, lalu kemudian salat 2 rakaat, maka dia akan kembali dengan membawa ganjaran pahala haji dan umrah sempurna dan sempurna. Ini adalah keberkatan waktu, diisi dengan ibadah, akan diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pagi hari Khamis yang merupakan hari di mana hari ini adalah merupakan hari diangkat amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak terbenam matahari pada hari ini, melainkan malaikat membawa amal perbuatan manusia untuk dibawa kepada Allah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tu'radul amal perbuatan itu akan dibawa oleh malaikat kepada Allah yaumul itsnin wal khamis, pada hari Isnin dan juga pada hari Khamis. Hari ini adalah hari Khamis. Sebelum terbenam matahari nanti akan dibawa amal kita oleh malaikat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan pagi hari Khamis yang kita buka pagi ini dengan amal ibadah taat kepada Allah, mudah-mudahan sisa masa pada hari ini kita manfaatkan untuk amal ketaatan, sehingga amal kita dibawa kepada Allah dalam keadaan Allah ridha dan suka kepada hambanya yang telah memanfaatkan masanya dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Seperti mana dimaklumkan kepada saya untuk memperbahaskan satu kitab yang begitu mulia di tempat ini, di masjid ini, yaitu kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali. Kitab ini cukup bermanfaat dan cukup istimewa dilihat dari segi penulisnya, tajuknya, dan juga kontennya. Adapun dari segi penulisnya adalah beliau seorang yang masyhur dan dikatakan oleh sebahagian ulama termasuk Imam Suyuti yang mengatakan bahwasanya beliau seorang mujaddid, pembaharu kepada agama ini pada abad penghujung abad ke-6, penghujung abad ke-4 dan juga penghujung abad ke-5, abad ke-5. Mujaddid atau pembaharu kepada agama pada abad ke-5, yaitu Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau digelari dengan Al-Ghazali
terdapat beberapa pandangan gelaran beliau Al-Ghazali ini diambil daripada apa? Yang pertama, nisbah kepada ayahnya yang bertugas sebagai seorang yang menjahit, yang itu artinya adalah ghazal. Maka dinisbahkan dengan tugasan atau kerja ayahnya, beliau digelari dengan Al-Ghazali. Adapun yang kedua adalah nisbah kepada satu daerah namanya Ghazalah, di mana beliau berasal daripada tempat tersebut, yaitu daripada kawasan Tus dekat Persia. Maka dengan nisbah itu atau kawasan itu dikatakan beliau adalah Al-Ghazali. Dalam sebutannya pun ada dua, ada Ghazali, ada Ghazali. Kalau nisbah kepada Ghazalah, nama kawasan, maka Al-Ghazali. Kalau nisbah kepada tugasan ayahnya yang bekerja sebagai orang yang menjahit kain, maka dikatakan Al-Ghazali. Walaupun Al-Arjah yang lebih kuat adalah tanpa tasydid, tanpa sabdu, Al-Ghazali. Dilahirkan di sebuah bandar namanya At-Tus. Di situ beliau dilahirkan dan di situ juga beliau meninggal dunia, di mana menghabiskan masanya lebih kurang 55 tahun usia beliau, akan tetapi meninggalkan kepada umat Islam dan umat manusia peninggalan yang begitu istimewa dan begitu berharga, sehingga kajiannya, tulisannya dikaji bukan oleh orang Islam sahaja, akan tetapi oleh orang bukan Islam juga mengkaji dan mendalami tulisan Al-Imam Al-Ghazali, disebabkan dunia yang beliau melalui umur 55 tahun itu, berbagai bidang telah dikuasai oleh beliau, bidang falsafahnya, bidang syariahnya, yang akhirnya beliau landing dalam bidang ilmu at-tasawuf, dan itu dengan penghujung pengakhiran bidang yang beliau dalami, bidang ilmu at-tasawuf, yang daripada situ beliau mengakhiri hayatnya setelah banyak menulis tentang ilmu-ilmu at-tasawuf. Tulisan beliau yang amat terkenal dalam bidang ilmu at-tasawuf adalah Ihya Ulumuddin, kemudian kitab Al-Arba'in min Usuluddin, kemudian kitab Minhajul Abidin, dan salah satunya adalah kitab yang ada bersama dengan kita sekarang ini, yaitu kitab Bidayatul Al-Hidayah. Bidayatul Al-Hidayah, permulaan untuk mendapatkan hidayah. Alhasil ini kehidupan ringkas Al-Imam Al-Ghazali. Beliau menceritakan dahulu, beliau menceritakan di masa kecilnya beliau ditinggalkan oleh ayahnya. Beliau yatim saat masih kecil lagi dan dibela oleh bapak saudaranya. Daripada harta sedikit yang ditinggalkan oleh ayahnya, beliau dan juga abangnya dihantarkan ke madrasah untuk belajar ilmu agama. Maka setelah duit yang ditinggalkan oleh ayahnya itu habis, beliau pun akhirnya dimasukkan ke sekolah yang tidak berbayar, dan juga dijamin makan minumnya. Tidak dapat sekolah di tempat yang berbayar karena tak ada duit, dimasukkan ke sekolah yang tidak berbayar, sekolah yang ada di Irak ketika itu. Katanya semata-mata nak belajar di tempat itu disebabkan kondisi ekonomi keluarganya yang begitu susah, nak makan pun susah. Dimasukkan sekolah semata-mata untuk mendapatkan makan oleh ahli keluarganya. Maka beliau sendiri yang mengatakan, talabtul ilma li ghairillah fa abal ilmu illa an yakuna lillah. Awalnya saya mencari ilmu bukan karena Allah, maksudnya bukan karena Allah di sini, karena kondisi waktu itu sukar, susah, jadi nak cari makan. Fa'abal ilmu illa an yakuna lillah. Ilmu itu enggan untuk masuk, untuk didapat, kecuali kalau ilmu itu dicari karena Allah, baru akan dapat ilmu. Selain dicari ilmu itu karena Allah, tak akan dapat manfaat dan juga barakah ilmu
talabtul ilma li ghairillah fa'abal ilmu illa an yakuna lillah. Mendewasa Imam Al-Ghazali dengan mencari ilmu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka ditambahkan keikhlasan beliau dalam mencari ilmu, manfaatnya hingga sekarang ini. Meninggal pada tahun 505 setelah kelahirannya pada tahun 450, lebih kurang 55 tahun usia beliau, tapi ilmunya dimanfaatkan sampai sekarang. Lihat Imam Abdullah bin Al-Haddad yang begitu menyanjung dan memuji kepada Imam Al-Ghazali, dan beliau mengatakan bahwasanya untuk kita, menganjurkan kepada kita untuk berpegang kepada orang yang bergelar Hujjatul Islam, yang tidak ada gelaran Hujjatul Islam kepada selain daripada Imam Al-Ghazali. Maka beliau dalam bait-bait syairnya, dalam diwannya, menganjurkan kepada kita berpegang kepada wakuna asy'ariyan fi'tiqadika, peganglah kamu kepada akidah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, disebabkan oleh karena ianya adalah merupakan satu pegangan yang lurus dan bersih daripada terpesong. Kemudian berpeganglah kamu kepada seseorang yang tidak digelari selain daripada beliau dengan Hujjatul Islam, yang dimaksudkan adalah Imam Al-Ghazali. Sehingga dahulu para salaf mengatakan kadal ihya'un yakunu Qur'anan, hampir saja kitab ihya sampai kepada peringkat Al-Quran. Yani bukanlah membandingkan Quran dengan ihya, tidak, karena Quran itu lengkap, ihya ulumuddin lengkap, yang menceritakan tentang perjalanan hidup manusia untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ilmunya diambil daripada ilmu Imam Al-Ghazali, yang tentunya ilham daripada Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Quran yang telah dihafal oleh beliau. Untuk yang kedua daripada kitab beliau yang kita akan baca, yaitu kitab Bidayatul Hidayah, yang merupakan tajuknya itu sudah menarik kepada pembaca. Bidayatul Hidayah, permulaan untuk mendapatkan hidayah. Hidayah satu anugerah dan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki. Oleh sebab hidayah itu satu anugerah dan satu pemberian, satu rezeki, maka kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meminta hidayah kepada Allah, dan kalau dapat hidayah diperintah untuk bersyukur kepada Allah akan nikmat hidayah untuk ditambahkan hidayah. Hidayah satu nikmat dari Allah, maka kita diminta untuk meminta. Kalau kita dapat hidayah, kita diperintahkan untuk bersyukur kepada Allah akan nikmat hidayah. Tujuan syukur nikmat hidayah untuk ditambahkan hidayah. Oleh sebab itu kita dalam hari-hari kita membaca ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berilah kepada kami petunjuk kepada jalan yang lurus. Di dalam duduk di antara dua sujud kita pun juga meminta hidayah kepada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini, minta juga hidayah. Di dalam qunut pun juga kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma hdina fi man hadait, juga meminta al-hidayah. Sehingga di dalam satu hari berkali-kali kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala hidayah. Hidayah terbagi menjadi beberapa bahagian. Hidayah pertama namanya hidayah itu ad-dalalah. Hidayah yang bersifat petunjuk, yakni penjelasan. Hidayah itu bayan, hidayah penjelasan. Apakah hidayah penjelasan itu? Hidayah penjelasan adalah pemberitahuan daripada Allah yang mana yang baik, yang mana yang buruk, yang mana yang hak, yang mana yang batil. Penjelasan dari Allah yang mana baik dan mana buruk itu adalah hidayah itu bayan, hidayah yang bersifat penjelasan. Ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, wa hadainahu an-najdain. Kami Allah memberitahukan kepada kamu penjelasan tentang dua jalan